Sinzokwigera mpengeshanya kubivuga, nta mvo n'imwe iriho yoshobora gutuma Uburundi budatera imbere. Uburundi Imana yaduhaye byose, mugabo twarabaye babahebiyake, shetani iradutera, twishinga iryane, twishinga kubonanamwo Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa aho kubona ko turi Abarundi, hanyuma tuja mu ndyane bituma tudatera imbere. Nihaba uno munsi bavuga ngo Uburundi n'igihugu gikenye, icabitumye ubu twarakibonye. Ntitukarekure iciza twafashe, twaramaze kuronka amahoro. Uno munsi mu mitima yacu haratanguye kweyuka kugira ngo twiyumvire rero ingene twubaka ico gihugu cacu, ingene dutera imbere. Ndanezerwa cane kugwaruka bw'ubu kuko ubu rurahabona. Icatumye Uburundi budatera imbere mwame mugifise kumuzirikanye kugira ngo ntituze dusubire kwanjanjwa, nuko twibagiye igihugu cacu. Aho twivuga ko Uburundi ari igihugu c'Abarundi, duca tuva ko Uburundi ari igihugu c'Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa. None Abarundi bari bagiye he? Erega ntawe ari kucubaka atari Umurundi. Twari twigize abanyamahanga mu gihugu cacu, turitwara ubwenegihugu bwacu. None ubu rero turageze mu bihe vyo gusubira kwiremarema kugira ngo tureme Umurundi mushasha muri twebwe nyene Abarundi. Nta wundi n'umwe azoza kubutwubakira. Nagira ndababwire, igihe cose tuzovuga ko Uburundi ari igihugu c'Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa, muze mumenye ko duhuvye, duhejeje gusambura igihugu cacu, kuko tuzoba tukigize igihugu c'ubugwibugwi, ntikizoba kikiri igihugu kimwe rudende. Twame tuzi ko turi umuryango umwe, umuryango w'Abarundi, turi ubwoko bw'Abarundi. Hanyuma muri abo Barundi dufise imiryango nka ya miryango y'Abanyisirayeli. Ubuhutu si umuryango. Uwatwishe, nagira ndababwire, yatwishe mu gufata agashira kuri karangamuntu yuko ubwenegihugu bwacu ari Ubuhutu, ari Ubututsi, ari Ubutwa. Aranga kuvuga ko ubwenegihugu bwacu ari Umurundi. Ingomag.